Дьахтар ийэ сылдьар. Хаҥас өттүгэр турар бу. Ээ, киэлитэ диэ. Бу Ээ, бу сөп, буоллаҕына сөп. манна кут кэлэн түһэр. Ийэ көтө кут кэлэн иитиллэр, ол аата төлүүр ууһун дьахтартан тахха турар. Дьэ бу маны кэпсиэххин. Ээ, Ити ону ол иһин соһон кэллээн, ол иһин күүтэ сылдьабын. Тыл биэрэллэр да биэрбэттэр да, туохха ыҥырбыттарай диэн. Бүгүн кимиэхэ Николай Николаевичка быһаардым. Аны ити күлэ олорор. Онтон Һэргэстэһэ кытыйа бу дьиэ кэргэн олоҕо. Былыр буола иһитинэн көрүллэ кытыйата хайдыбыт буола пахай бу ыал мөлтөх оҕус. Онтон дьахтар мантыката дьаммыт буоллаҕына пахай дьахтарбыт мөлтөх эбит диэн. Утуктугун кытта көрөллөр былыр иһити өҥөйөн. Бу дьиэ кэргэн модели бу сылдьар дьиэ кэргэн. Өскөтө Бу дьиэ кэргэн олоҕо аан дойду эргийэ турар тугугар хаамай килэйэр киинигэр онно олоруохтаах. Ось мира диэн. Ону өйдөөһүн. Биһиги сэһэммит тугу онно сатар? Сэһэн диэн баар буолуохтаах. Мудрость. Без мудрости семья не проживет. Бесполезно. Дьонтон кэлэр аны бу Бу тугуй? Оһохпут. Бу саха тыла көмөлүк диэн, помощник диэн, сэттэ ытык уот умайар. Олоҕун төрүттүүр бу миэстэбит бу. Ол иһин бу 21 үйэҕэ мантыкабытын сувенир гынан илдьэ киирди, балаҕаммытыттан көтүрэр. Мы настолько настырные. Ол иһин буола бу туохтарбытын илдьэ сылдьабыт. Сэргэбитин быраҕа иликпит, кытыйабыт, бу чорооммут баччааҥҥа өссө фарфоровай иһит буолла. Сэргэбит эмиэ улахан туох буолан таххан кэллэ. Көрүү хайдахтаах настырнайбытын. Аны буолла бу иччилэри айыылары ыҥырарга чуораан. Уонна буолла бу алгыһы көтөҕөргө сэттис мал, бу сэттэ тык мал. Ону туттуллуохтаах. Аны бу дьиэҕэ бу дуолара сылдьар буоллаҕына, дьиэ кэргэн мантыкатын өйдүүр буоллаҕына, мантыкатыгар хайыһан айах тутар бириэмэтигэр сиэри-туому кыракый боростуойу оҥорор буоллаҕына, оҕолорун манна сыһыарар буолла, ол аата холумтаннаах, өйдөөх-санаалаах олоҕу тоҕо олоруон өйдөөх эбит.